The sea is merciless at night. Black waves stretch endlessly, hiding secrets no man dares to uncover. On that night, when the ship split apart in silence, there was no time for prayers, no warning flare, only the screech of tearing metal swallowed by the roaring abyss. He surfaced in the freezing dark, lungs burning, the taste of salt and rust on his tongue. The cries of the others were brief, one by one disappearing into the void. He was alone with the ocean and with the shadows circling beneath. The water pulsed with life, but not the kind that grants comfort. A dorsal fin broke the surface, then another. The sea was alive with hunger, and it had already chosen its prey. His heartbeat thundered in his chest, each second stretched into eternity, every ripple on the surface whispering death. The wreck had vanished beneath him, swallowed whole by the ocean's grave. There was no raft, no light, no voice to answer his screams. Only the faint glow of stars above, mocking him with their unreachable brilliance, while below, unseen jaws waited. That night would mark the beginning of an ordeal no human should ever endure. He would not only fight the water, the cold, and the exhaustion, he would fight the predators of the deep. And while dawn promised survival, the night whispered of teeth and blood. Survival stories often echo in hushed voices, but few reach the terrifying depth of what this man endured. Imagine being torn from the safety of steel walls, thrown into the abyss of the Atlantic, and realizing you are nothing but flesh among predators. This is not just a tale of endurance, it is a descent into primal fear, a battle fought between man and the creatures that rule the ocean when darkness reigns. For hours, he floated, half dead, half awake, clinging to the hope that someone, anyone would come. But hope is fragile when fins cut through the waves around you, when you feel the sudden brush of something massive against your leg, when silence is broken by splashes too deliberate to be waves. He knew he was being hunted. He knew the ocean had no mercy. Tonight, you will walk with him through the abyss. You will feel his terror, his exhaustion, his slow unraveling as night devoured his sanity. And you will learn what it means to stand face to face with the darkest side of nature itself. Before we dive into this chilling account, I want to invite you to stay with us. Subscribe to this channel for more stories that grip your soul and leave you questioning the boundaries of human endurance. Hit the like button if you believe survival against impossible odds deserves to be remembered. And leave a comment below. From which country and city are you watching this story? Your answer will connect this tale across oceans and borders, just as the sea once connected him with the predators that circled in silence. This is not just his story, it becomes ours as we face the fear together. Capítulo 1. La caída. La alarma no sonó como en las películas. Fue un zarpazo metálico, un rugido bajo que partió la conversación de la tripulación en dos. Él estaba ordenando cuerdas cuando el suelo cambió de ángulo y el aire cambió de olor. El motor no tosió, carraspeó como si tragara agua por primera vez. Los pasillos se volvieron ríos torpes. El corredor de babor lanzó a 2 hombres contra los casilleros y un tercero desapareció tras una cortina de chispas. Nadie dio instrucciones claras porque no existían instrucciones para esa geometría nueva. Puertas que se volvían trampas, escaleras que subían hacia abajo. Él alcanzó la cubierta y el viento le mordió la cara con dientes de sal. El cielo tenía un brillo enfermo, como papel mojado frente a una lámpara lejana. Vio las luces del puente parpadear 3 veces. Era un gesto humano en una máquina que se rendía. La proa apuntó al vientre del mar. El barco, cansado de ser barco, insinuó que prefería ser tumba. Hubo una decisión que nadie escuchó, pero que todos obedecieron: saltar. No por valentía, sino por descarte. La barandilla estaba fría como una confesión. Él no pensó en su nombre, ni en su infancia, ni en la cuenta bancaria. Pensó en aire y se lanzó. El agua lo recibió como un suelo que respira. Entró por los oídos, por la nariz, por los ojos, y lo bautizó en un idioma que no perdona.
El mundo se volvió burbujas y estruendo. Cuando emergió, el barco ya no era un lugar, sino una sombra grande que se empequeñecía, tragándose voces. Gritó, no para que lo oyeran, sino para comprobar que todavía podía expulsar algo que no fuera agua. Un objeto flotó cerca, una tabla astillada con pintura roja. La abrazó, y la tabla le devolvió un silencio útil, peso repartido, garganta menos hundida, un pacto frágil con la superficie. Entonces los vio, no enteros, no completos, apenas señales, una aleta, un trazo, un gesto mínimo de geometría en la piel del océano. Primero uno, luego dos, luego una línea más lejana. No estaban apurados. Nadie tiene prisa cuando la eternidad trabaja de tu lado. El frío empezó a negociar con sus manos. Los dedos, torpes, practicaron el arte de no abrirse. Las piernas pesadas aprendieron a flotar como si desobedecer fuera pecado. El pecho ardía, pero cada inspiración era una firma repetida. Sigo aquí, sigo aquí. El tiempo se estiró, y en el estiramiento entró el miedo con maletas. Recordó historias que había despreciado. El hombre que sobrevivió sostenido por un barril, la mujer que cantó para no enloquecer. Él no cantó, hizo inventario, una tabla, un reloj detenido, una lengua de plomo y un océano con ojos. Cuando una sombra más ancha se acercó por debajo, comprendió que la noche tenía jerarquías. Lo que rozó su talón no fue casualidad, fue un saludo, y en el saludo, la promesa de una negociación que no admitía palabras. Capítulo 2. Los contadores de sangre. No hay reloj para medir el hambre del mar, pero los tiburones tienen el suyo, el pulso. Él aprendió esa lección sin profesor, sintiendo cómo cada latido enviaba ondas invisibles que viajaban más lejos que cualquier grito. Bajó el ritmo, hizo del corazón un animal doméstico atado a una cuerda corta. La tabla crujió con su peso intermitente. No podía subir entero. Si subía, perdía movilidad. Si se colgaba demasiado, la madera cedía. Encontró un equilibrio miserable. Pecho fuera, piernas en el agua, como si ofreciera una mitad, mientras protegía la otra. La noche aprobó esa postura con indiferencia. Vio la primera aleta cortando la superficie en una parábola lenta. El animal no lo miró, porque no necesitaba ojos a esa distancia. Lo olió con instrumentos más antiguos, sangre vieja en la pintura del barco, aceite derramado, sudor. Él entendió que el olor de la vida también es un mapa. Le hablaron los músculos en idioma de ácido láctico. No podía quedarse rígido, la rigidez invita. No podía patalear, el frenesí convoca. Aplicó una coreografía mínima, movimientos lentos, como hojas en agua estancada, respiración de ladrón. El océano, juez severo, aceptó de momento. En algún lugar, madera chocó contra madera. Fue un ecosonda primitivo, restos del barco golpeándose como dientes en un vaso. Por un instante, creyó que la estructura formaría una isla, una reunión de la que él fuera miembro. Pero los restos siempre tienen prisa por dispersarse. No deben parecer refugio. La primera embestida no fue una mordida. Fue un empujón con cabeza, un cálculo. El tiburón tocó la tabla como quien tantea una puerta. Él apretó el borde hasta que los nudillos fueron piedras. El animal se fue con elegancia insoportable, dejando una vibración que le subió por los antebrazos. Recordó un consejo leído en un folleto húmedo de puerto. No golpee el agua, no deje que su sombra se vuelva crisis. Qué fácil leer, qué difícil respirar cuando la teoría tiene dientes. Apretó la mandíbula y cerró los párpados 2 segundos. Dentro de la oscuridad, otra oscuridad más dócil. El segundo contacto fue con su pie. Un roce, una caricia cruel que no se gana, que no se pide. Retiró la pierna con el mismo respeto con que se aparta una mano de una llama. El tiburón, paciente, anotó la reacción en un libro sin papel. Entonces la noche le devolvió una voz, un golpe seco a unos metros. ¡Hola!
Intentó gritar. Escuchó solo su garganta rasgada. Otra tabla, otro resto con su propia sombra. Nadie respondió. El mar no se equivoca a la hora de elegir silencios. Comprendió que la estrategia del depredador era el calendario mismo: probar, medir, volver. No tenía que ganar, solo tenía que durar. Y en ese verbo, durar, encontró por primera vez algo parecido a una oración. Capítulo 3. El precio del calor. El frío es un banquero cruel. Presta minutos y cobra dedos. Él lo supo cuando las yemas dejaron de pertenecerle y la piel de los brazos se volvió un traje ajeno. Cada escalofrío era una factura, cada calambre una firma. Decidió fabricar calor con recuerdos, no por poesía, sino por necesidad. Pensó en el olor a pan de la cocina de su madre, en la plancha humeante sobre la camisa del domingo, en una cerveza al sol que se calentaba demasiado rápido. El cerebro, diligente, convirtió nostalgia en brasas, pero el cuerpo exigía más que fantasmas. Intentó trepar un poco más a la tabla, ganar altitud como quien busca techo. La madera protestó con un lamento que pareció atraer miradas desde abajo. Retrocedió. Aprendió que la línea entre refugio y provocación es fina como un filamento de agua. Las mandíbulas del mar cambiaron de turno. Un cuerpo más grande pasó cerca, empujando un volumen de agua que levantó su pecho y dejó sus piernas colgando, vulnerables, un segundo infinito. No hubo mordida, hubo pedagogía. Así se siente el tamaño. La luna, un hueso masticado por nubes, asomó lo justo para dibujarle las venas del antebrazo. Vio su pulso en claroscuro y lo odió. Se obligó a contar. 4 tiempos inhalando, 6 exhalando, una pausa. Hizo del aire un metrónomo y con él una manta. Al tercer ejercicio llegaron los espasmos. El cuerpo, rebelde, quiso jadear. Mordió el interior de la mejilla hasta ver chispas. Un sabor metálico le saltó a la lengua. Se dio cuenta demasiado tarde. Sangre. 1 centímetro de rojo en un océano que lee poemas de hierro. Agachó la cara hacia el antebrazo y frotó la herida contra la manga empapada. Intentó disolver el rastro en sal, hacer de su sabor un rumor, no un anuncio. El mar, implacable, entendió de todas formas. 2 dorsales describieron círculos más cerrados. Se impuso un ritual, cada 10 respiraciones, un escaneo. Hombros, codos, dedos, tabla, horizonte, ritmo. El ritual no lo calentaba, pero lo organizaba. Y un hombre organizado es menos alimento que un hombre que tiembla. Entonces llegó el sonido. Un motor allá lejos, tan lejano que primero pudo haber sido mentira. No quiso creerlo. La fe insolente atrae tragedias. El zumbido creció como una abeja en una cueva. Aquí, pensó, sin malgastar voz. Levantó un brazo y lo bajó, lento, para no convertir su silueta en pesca. El motor pasó sin verlo. La estela fue una bofetada salada que casi lo descabalga. En el agua, una sombra blanca, espuma que brilló un segundo y después nada. No lloró. El frío ya había robado ese lujo. Solo apretó más la tabla, como si fuese la cintura de alguien que no piensa irse. Capítulo 4. La procesión de sombras. El océano, en su silencio perverso, empezó a convocar figuras. No eran barcos ni restos, eran sombras largas que se deslizaban bajo la superficie como cortejos fúnebres. Él, colgado de su tabla, comprendió que no estaba en una deriva cualquiera. Estaba asistiendo a un funeral donde él era tanto invitado como cadáver en espera. El agua cambió de temperatura súbitamente. Una corriente helada le atravesó el vientre como un cuchillo de vidrio. Esa grieta líquida anunciaba movimiento, animales que usaban las corrientes como carreteras invisibles. Sintió la vibración en el esternón antes de verla en el mar. Una aleta se alzó a escasos metros, alta como un estandarte de guerra. El tiburón no necesitaba ocultarse, era dueño del escenario. Dio un giro lento, casi elegante, dibujando un círculo alrededor de la presa. Luego otro.
luego otro más, hasta que la geometría misma lo atrapó en un anillo de agua hostil. El hombre intentó calcular la distancia hacia un fragmento de madera que flotaba más lejos, pero entendió el truco. Cualquier movimiento brusco rompería la coreografía y lo señalaría como un cuerpo en fuga. Y los cuerpos en fuga siempre sangran más rápido. El tiempo se volvió viscoso. Cada minuto era un puñal oxidado girando en la herida de su mente. Escuchaba su respiración como si viniera de otra boca. Miraba sus manos y parecían guantes prestados. En la oscuridad, lo único claro era el ojo imaginado del depredador, siempre fijo, siempre paciente. Recordó un refrán de pescador: los tiburones no tienen prisa, tu miedo envejece por ellos. Se obligó a cerrar los ojos y contar hasta 20. Al abrirlos, la aleta había desaparecido. El alivio duró apenas un suspiro, porque en el mar la ausencia es otra forma de presencia. Algo rozó la tabla desde abajo. No fue un golpe, sino una caricia medida. La madera vibró como una cuerda tensa. El hombre mordió su labio hasta sentir de nuevo hierro en la boca. Sabía lo que significaba. Estaban comprobando la densidad, la textura, la resistencia. El menú estaba siendo leído. Entonces, de la nada, un destello. Un pez luminoso, diminuto, emergió y desapareció como chispa. Ese resplandor ínfimo le recordó lo injusto del océano. Luz y belleza podían coexistir en la misma boca que devoraba carne. El contraste lo hirió más que el frío. Los círculos continuaron hasta que su mente los convirtió en un rito. Una procesión de sombras que desfilaba en torno a él, entonando un canto silencioso de hambre ancestral. Comprendió que no debía resistirse al rito. Debía integrarse, volverse parte del cortejo, flotar como si ya estuviera muerto. En ese instante nació en él un pensamiento nuevo. Tal vez sobrevivir no consistía en luchar, sino en volverse invisible para el hambre. Hacer del miedo una sombra más entre sombras. Y aunque su cuerpo temblaba, su mente pronunció una frase que no olvidaría: soy nadie, no valgo tu mordida. Capítulo 5. El diálogo del abismo. La noche avanzaba y con ella, el delirio. Ya no distinguía entre sus pensamientos y los susurros del mar. Cada golpe de ola parecía traer una voz grave. Cada chasquido lejano se transformaba en palabras que no existían en ningún idioma humano. Era el abismo hablándole, y él, sin testigos, empezó a responder. «No me lleves», murmuró entre dientes. El agua contestó con un golpe en su oído. «Entonces cállate», pareció decirle la corriente, y él calló. Descubrió que negociar con la nada exigía respeto, un tipo de reverencia que no se aprende en tierra firme. El cuerpo, sin embargo, no guardaba silencio. Los calambres trepaban por las pantorrillas, haciéndole doblar los pies como si fueran ramas secas. La mandíbula tiritaba sin obediencia. El dolor se volvió idioma, y en ese idioma, cada espasmo era un verbo: ceder. De pronto, una sombra más grande que todas emergió a pocos metros. No era un tiburón común, su tamaño superaba la línea de lo imaginable. El agua se alzó en oleaje pequeño, revelando su movimiento lento, majestuoso, inevitable. Él sintió que estaba frente a un juez y que todo lo vivido era apenas el alegato antes de la sentencia. Recordó su infancia, no con ternura, sino como un inventario. Un balón de cuero gastado, un patio con sombra de higuera, el olor a hierro oxidado en un taller. Se preguntó si esos recuerdos, tan mínimos, serían dignos de ser devorados por un monstruo de 100 kilos de músculo y hambre. El tiburón gigante se acercó tanto que el agua fría le salpicó el rostro. Sus ojos eran 2 agujeros sin fondo, no brillaban, absorbían. El hombre, con el pulso desbocado, levantó un brazo apenas, como si presentara un saludo de rendición. El animal no lo tocó, dio media vuelta y se hundió en silencio. Esa retirada no fue alivio, sino advertencia. El mensaje era claro: aún no.
Y en ese aún, el hombre descubrió algo más aterrador que la muerte: la espera, porque la espera es una mordida invisible que dura horas y desgarra lentamente. Empezó a hablar en voz alta, no para pedir ayuda, sino para recordarse que era humano. Dijo su nombre completo, dijo la fecha de nacimiento, dijo la palabra madre hasta que sonó hueca. El océano, burlón, devolvía eco sin eco, multiplicando el vacío. Una lluvia fina empezó a caer, agujas frías sobre la piel ya anestesiada. Intentó abrir la boca y beber, pero la sal arruinó el gesto. Comprendió que incluso el cielo en ese instante estaba aliado con el mar. La lluvia no era consuelo, era otro recordatorio de soledad. Cuando alzó la vista, juró ver un rostro en las nubes, no un rostro humano, sino algo más antiguo, una máscara de sombra que lo observaba con tedio. Cerró los ojos. El diálogo del abismo no había terminado, apenas comenzaba, y él ya no sabía si quería ganar la conversación. Capítulo 6. La tentación del sueño. El cuerpo humano está diseñado para luchar unos minutos, quizá unas horas, pero cuando la noche se alarga y el frío muerde, la mente empieza a fabricar espejismos. Él lo descubrió cuando sus párpados se volvieron piedras y el mar comenzó a mecerlo como una cuna siniestra. El sueño no llegaba como descanso, sino como tentación, promesa de calor, promesa de tierra firme, un engaño del abismo. Veía, con los ojos entrecerrados, una cocina iluminada por lámparas amarillas, una mesa cubierta de pan caliente, una silla vacía que lo esperaba. La visión era tan vívida que casi suelta la tabla para nadar hacia ella. Pero al abrir la boca, entró agua, y el hechizo se convirtió en tos violenta, recordándole que los sueños en el océano siempre tienen dientes. El mar aprovechó su debilidad. Una corriente más fuerte lo empujó lejos de donde había flotado antes. La tabla crujió, protestando bajo su pecho. Él sintió que en ese movimiento invisible y sutil, el océano lo estaba acomodando. Como un jugador mueve una ficha antes de dar el golpe final. Cada vez que sus ojos se cerraban, veía rostros conocidos. Su padre llamándolo desde un muelle, su madre agitando un pañuelo blanco, una mujer riendo en una playa que ya no existía. Pero todos esos rostros terminaban transformándose en máscaras de tiburón, bocas abiertas, sonrisas de cartílago. El sueño era un teatro cruel. Se mordió la lengua hasta sangrar. El hierro en la boca lo ancló al presente. No duermas, no duermas, repetía como un rezo. Sabía que el sueño en medio del mar no es descanso, es entrega, y quien se entrega al mar no despierta. Para combatirlo, empezó a recitar números. 1, 2, 3, hasta perder la cuenta y volver a empezar. Cada número era una cuerda atada a la realidad, pero en mitad de la secuencia escuchó un chapoteo fuerte, no producto de las olas. Se detuvo. Algo había roto la superficie a pocos metros. La silueta era clara. Un tiburón había saltado, exhibiendo su lomo húmedo y pesado antes de volver a hundirse. No fue un ataque, fue un recordatorio. Como si el mar mismo le dijera: no sueñes, te quiero despierto, el banquete requiere testigos conscientes. El hambre en su estómago se volvió un enemigo adicional. No había comida, solo agua salada que destruía la garganta. El dolor intestinal era otra trampa. Debilitaba los músculos y alimentaba la tentación de cerrar los ojos. Empezó a chupar la manga mojada de su camisa, como si en esa tela empapada pudiera encontrar un sorbo menos cruel. La luna se escondió detrás de nubes densas y el mundo quedó completamente negro. Ya no distinguía su propia mano frente al rostro, y en esa oscuridad el sueño volvió a ofrecerle su abrazo. Esta vez fue un bosque, árboles altos, pájaros, tierra firme. Corrió hacia allí en su mente, pero un choque súbito contra su pierna lo devolvió. Algo lo había golpeado desde abajo, duro, calculado. El bosque desapareció. La lección era clara. El sueño es la primera mordida del mar.
Con el pecho ardiendo y la garganta hecha ceniza, comprendió que si quería sobrevivir, debía odiar al sueño como odiaba a los tiburones. Cerró los ojos, pero no para dormir, sino para vigilarlos por dentro. Se juró que si moría, sería despierto, no anestesiado por ilusiones prestadas. La noche aún no había terminado, y él tampoco. Capítulo 7. Voces que no existen. La soledad prolongada inventa compañía. Eso lo descubrió cuando al amanecer creyó escuchar un grito humano, un lejano, arrastrado por el viento. Giró la cabeza con violencia, clavando los ojos en el horizonte. No había nadie, solo agua infinita. Pero el eco seguía allí, como si alguien lo llamara desde dentro de su cráneo. Primero pensó que era un barco invisible, luego que quizá otro superviviente estaba cerca. Nadó unos centímetros alejando la tabla, llamando con un hilo de voz. ¿Quién está ahí? El mar contestó con silencio. Entonces comprendió. La voz era suya, multiplicada por el abismo, devuelta como un préstamo envenenado. El fenómeno se repitió. Oyó su nombre susurrado. Oyó la risa de un amigo de infancia. Oyó incluso un murmullo femenino que le decía, «Ven». Cada sonido era nítido, pero imposible. El océano se había vuelto un teatro de ecos falsos, un laberinto auditivo que lo desgastaba más que el frío. Decidió ignorarlo, pero el cerebro no coopera con la voluntad cuando el miedo es grande. Cada ola traía un timbre, un acento, una palabra fantasma. Se cubrió los oídos con las manos mojadas, pero descubrió que los ruidos no entraban por el aire, sino desde el corazón, como si las venas fueran antenas. El miedo se convirtió en rabia. Gritó contra el mar, «¡Cállate!». Su voz rebotó y regresó multiplicada, como una jauría invisible. El eco no obedecía. El eco se burlaba. Comprendió que la locura no llega de golpe. Gotea, como agua filtrándose en la madera hasta pudrirla. Entonces, en medio de esa cacofonía, apareció un sonido distinto, un choque metálico. Alguien o algo golpeaba un objeto contra la superficie. Miró alrededor y vio un tambor oxidado flotando, restos del barco hundido. El mar había fabricado su propia orquesta macabra. Nadó despacio hasta alcanzarlo. Lo abrazó como un salvavidas improvisado. El tambor olía a combustible y aceite, pero flotaba. Cerró los ojos y escuchó. Ahora, los golpes se confundían con los de su propio corazón. El tambor se convirtió en compañero, un objeto con voz, un testigo silencioso que compartía la deriva. Durante horas habló con él. Le contó su infancia, sus pecados, sus miedos. Le preguntó si pensaba que sobrevivirían. El tambor, inmóvil, no respondía. Pero en ese silencio encontraba más consuelo que en las voces inventadas que le susurraba el océano. Había encontrado un aliado, el metal frío contra la piel viva. Los tiburones no desaparecieron, seguían orbitando, pero parecían respetar el nuevo pacto. El hombre y el tambor, unidos en su miseria. Él lo interpretó como un símbolo. Mientras tuviera algo que no fuera carne, tenía una excusa para que los depredadores esperaran. Al caer la tarde, una ola más fuerte lo separó del tambor. Lo vio alejarse, girando como un planeta en fuga. Estiró el brazo, pero fue inútil. El océano le arrebató al único cómplice que había aceptado, y en su lugar, las voces regresaron, más fuertes, más burlonas. Esta vez no solo lo llamaban, lo acusaban. Capítulo 8. La herida y la señal. La tabla, fiel y traicionera, le regaló una astilla con borde de concha incrustada. Cuando intentó ajustar su peso, el filo le abrió una raja en la pantorrilla, corta pero precisa. El dolor fue limpio, la sangre no. Un hilo oscuro se diluyó en la sal como tinta maligna. No gritó. El mar no merece espectáculo. Comprendió la aritmética del desastre. Una herida pequeña equivale a un megáfono en agua de depredadores. Tomó la camisa y la convirtió en torniquete, retorciéndola hasta que el músculo lloró. Luego apretó un puñado de salmuera contra la carne viva. La quemazón fue un sol puesto dentro de la piel, pero el sangrado cedió lo suficiente para bajar el volumen de su muerte.
Recordó el reloj detenido en su muñeca, un cadáver de minutos pegado al hueso. Giró la muñeca y el cristal, empañado de sal, capturó una hebra tímida de luz. La frotó contra la tela y volvió a girarlo. Un reflejo saltó, breve como un insecto de vidrio. Allí nació una idea. Si el sol quería mirarlo, él lo miraría de vuelta. Las gaviotas aparecieron como sacerdotes pálidos. Dieron vueltas con curiosidad de mercado, midiendo si ese hombre era pan duro o desperdicio fresco. Sus gritos rajaron el aire, convocando más alas. El sonido atrajo algo más, dorsales que reformaron su procesión, acercándose con la torpeza deliberada de quien sabe que posee el tiempo. Cuando la primera sombra se pegó a su costado, él levantó el borde de la tabla y lo dejó caer con violencia. La madera golpeó el agua con un trueno de pobre, improvisado, pero eficaz. El tiburón se apartó unos centímetros, no por miedo sino por fastidio. El mensaje quedó anotado. Aquella presa tenía uñas. Rompió con los dientes la parte más fina de la tabla. La convirtió en estaca torpe. No era arma, era intención. Cuando otra sombra rozó su gemelo, empujó hacia abajo con todo lo que quedaba de su hombro. Sintió el choque contra cartílago, la vibración subiéndole por el brazo como electricidad húmeda. El tiburón viró, dibujando un 8 perezoso. El sol, ya más alto, sacó brillo de las ondas. Volvió al reloj, ajustando el ángulo como un astrónomo sin tierra. Lanzas de luz saltaron sobre el pecho del océano. No sabía a quién llamaban, pero llamaban. Movió la muñeca en patrones lentos, repetidos, como si enseñara a una deidad a leer. La sed se volvió geometría. La lengua era una piedra, los labios, papel viejo, la garganta, un túnel forrado de lija. Cerró los ojos y contó respiraciones para no gastar saliva en maldiciones. Las gaviotas descendieron más, tentadas por el rojo que se había vuelto rumor. Con la estaca, trazó un semicírculo en el aire. El coro blanco subió de nuevo, protestando. Un punto oscuro apareció en el borde del mundo. No era nube ni isla. Parpadeó. Otro destello del reloj, más ancho, más decidido. El punto no creció, cambió de forma. Podía ser un tronco, podía ser un barco. Eligió creer que era un barco. Creer dolía, pero calentaba. El punto pasó lento, paralelo a su condena, quizá demasiado lejos, quizá sin ojos. Levantó la mano hasta sentir que el hombro se arrancaba. Flash, flash, flash. El mar, celoso, levantó una pequeña pared de agua que le robó el último destello. Cuando la ola cayó, el punto ya era nada. Colgó de la tabla y rió sin sonido. Reanudó el trabajo con la luz. Tercamente, como quien enciende fósforos en la lluvia. Capítulo 9. La tormenta que no moja. El horizonte se arrugó con la tarde. Nubes compactas, densas como espaldas de piedra, se apilaron donde el sol debería guardar su último oro. No fue una tormenta clásica. No llovía. Era un techo bajo que acercaba el cielo para olerle el miedo. El viento cambió de idioma, más grave, más ronco. Las olas engordaron y con ellas engordó el peligro de perder la tabla. Cada cresta era un animal distinto. A ratos, él quedaba colgado de la espuma como un adorno, a ratos enterrado en un valle que olía a sótano. Las dorsales, oportunistas, usaban los desniveles para aparecer y desaparecer con teatralidad cruel. Un rayo rajó la distancia y por un segundo vio todo. Su cuerpo gris bajo la luna falsa de las nubes, la estela de aceite de algún resto, la bandera negra de una aleta apuntándole al corazón. La visión fue una fotografía para dioses. Cuando la oscuridad volvió, le dejó en la retina el negativo de su propia fragilidad. Entonces lo escuchó. Un golpe hueco, repetido, insistente. No era tambor esta vez, sino un aro salvavidas anaranjado, preso de una cuerda rota que chocaba contra un tablón con la terquedad de los objetos que todavía creen en algo. Nadó 2 brazadas, económicas, de ladrón cansado. El aro se le escapó una vez. 2.
A la tercera, lo abrazó. El nylon le besó las costillas con presión de hermano. Lo metió a medias, colgando los muslos. La flotación mejoró, pero el mar le recordó que ningún favor es gratis. Un golpe desde abajo, seco, lo levantó dentro del aro y casi lo saca por el otro lado. El tiburón no quería robarle el objeto, quería robarle la calma. Amarró el aro a la tabla con la camisa hecha cuerda. Juntos, los dos restos crearon una balsa indecente. El techo de nubes bajó más. El viento, ahora con garras, peinó el agua en dirección única, llevándolo quién sabe dónde. Él no mandaba, solo opinaba con silencios. Los rayos más frecuentes ofrecían un catálogo intermitente del horror. En uno, vio 3 sombras bajo sus pies. En otro, una sola, gigantesca. El trueno llegaba tarde, como juez que firma sin leer. La ausencia de lluvia era insulto. Quiso abrir la boca al cielo y pedirle un sorbo, pero el cielo no servía. Una ola oblicua partió el matrimonio entre aro y tabla. El nudo, mohoso y cansado, cedió con un suspiro. Él quedó dentro del aro, mientras la tabla se alejaba girando, campesina borracha. Se lanzó tras ella con 2 patadas tímidas y un brazo. El tiburón decidió que aquel gesto merecía atención. El empujón lo alcanzó en la cadera. No hubo dientes, hubo recordatorio. Él giró en seco y con la otra mano, la que no buscaba madera, hundió la estaca en el agua, sin apuntar, sin ver. Sintió choque de hueso, carne elástica, huida. Aprovechó el desorden y tocó la tabla. La abrazó como si fuera una persona que volvía. Cuando el viento por fin se cansó de su propia voz, todo quedó en una calma exhausta, sin lluvia, sin estrellas, sin promesas, solo el rumor grave de un océano que había ganado otra partida y caprichoso le permitía seguir en el tablero. Él, atado al aro y a la tabla, se dejó flotar. Cada músculo era una campana rota. A lo lejos, volvió a oler a combustible. No supo si era esperanza o rencor. Capítulo 10. El ojo humano. El amanecer llegó sin color. Un gris lavado que volvió al mundo un boceto. Él, adentro de su aro, apretó el reloj con dedos que habían olvidado el calor. Limpió el cristal con saliva, último lujo de su boca seca. La luz débil se dejó domar. No era mucho, pero era dirección. Hizo girar la muñeca lento, barriendo el horizonte. Flash, pausa, flash, pausa. El método era un rezo sin santo. En algún momento creyó ver algo moverse. Se obligó a dudar para no romper el patrón. El algo creció un poco, como si le naciera una intención. Aparecieron aves de otro tipo, oscuras, con vuelo de oficio, pesqueras. El corazón hizo un intento de galope, pero él lo retuvo con la cuerda que había aprendido a usar dentro del pecho. Si había aves, había peces. Si había peces, había hombres. Si había hombres, había ojos. El casco de madera emergió primero como una idea, luego como una línea, luego como un nombre ilegible pintado a mano. Un bote modesto con 2 figuras recortadas contra el cielo de ceniza. Una de ellas levantó la mano. ¿Saludo? ¿Sombra? Flash, flash, flash. El sol se portó y el reloj obedeció. El motor tosió cerca. El olor a gasoil perforó la capa de sal que lo envolvía desde la noche del hundimiento. Quiso gritar y no salió nada. Intentó aplaudir y sus palmas sonaron vacías. Los hombres hablaron entre ellos en un idioma que a esa distancia era puro viento. Uno tomó un remo, el otro preparó una cuerda. La cuerda voló y cayó corta. Él levantó el brazo y todo el cuerpo se quejó como un coro viejo. El segundo lanzamiento rozó el aro. Se aferró y sintió la fibra clavarse en la piel. Promesa de tierra. Tiraron. En el momento del arrastre, la sombra inevitable se pegó a la quilla, una aleta decidida, ascendente. El hombre del remo golpeó el agua con rabia, 1, 2 veces. La tercera, la pala chocó contra algo firme y el mango vibró como campana. La aleta giró, describió un semicírculo resentido y desapareció. Aprovecharon para tirar de nuevo. Él sintió que la cadera se le partía, pero avanzó 1 metro, 2, 3,
Una ola inoportuna intentó arrancárselo al bote. La cuerda quemó su muñeca y el aro se trabó contra la borda. El tripulante más joven se estiró y lo sujetó del antebrazo. La piel contra piel fue un idioma que no necesitó traducción. Aquí tiraron juntos. El aro cedió. Él se dobló como un animal recién parido y cayó dentro. El mundo se volvió madera, olor a pescado, manos ásperas, voces que por fin significaban. Alguien le puso una manta que era más concepto que tejido. Alguien le acercó una botella. Bebió como quien firma un pacto eterno. Miró el borde del bote. Una mandíbula de agua se elevó un segundo tarde, masticando espuma. Antes de cerrar los ojos, vio su reloj todavía muerto en su muñeca. Sonrió con labios que ya no eran piedra. El sol, ahora dueño del cielo, se reflejó en el cristal como si lo felicitara por haber aprendido a usarlo. Las aves siguieron orbitando. Los hombres pusieron proa a un lugar que olía a cocina. Y el mar, humorista viejo, los dejó ir. No hay milagros puros en el océano. Hay acuerdos temporales con fuerzas que no entienden nuestras palabras. Él regresó con la piel hecha mapa y el pulso afinado por el miedo. Aprendió a contar no en horas ni en millas, sino en silencios. El silencio antes de una aleta, el silencio después de un destello, el silencio que queda cuando dos manos humanas te agarran y te devuelven un nombre. Durante noches, al cerrar los ojos, volvió a sentir la estaca hundiéndose en la nada, el aro apretando las costillas, la cuerda abriéndole la muñeca. Y sin embargo, en ese museo de dolores brillaba un objeto humilde, el cristal de un reloj inútil, convertido en faro. A veces la salvación no ruge, parpadea. Si alguna vez escuchas gritar al viento sobre el agua, recuerda esto. La noche no negocia, pero tampoco es infinita. Hay ojos humanos allá afuera, pequeños y tercos, dispuestos a ver un flash donde otros verían solo un reflejo más. Y mientras existan esos ojos, lo absurdo puede inclinarse apenas del lado de los vivos.